Hey, I'm Meghann Scully anseo, fáilte arás go dtí an straseo ina bhfuil mé ag caint faoin mheabhair shláinte dúlagar agus imní. Imma leabhar Broken Love, bhí mé ag caint faoin imní a hitser am couple of blino hin. Bhí sé an dachar agus bhí sé uafása. Ach, ag capital amháin, tá mé ag caint faoin rudaí a rinne mé a thug faoisimh dom. Sa bhlog seo, tá muid chun féchans ar na rudaí sin. So an chéad rud ná an budéil beag seo Rescue Remedy. Nuair atá imní go donna agam tugam Rescue Remedy mar seo. Is féidir Rescue Remedy all ein siop a slán An dar rud ná isce. Tá isce an éiftoch. Dólam 3 lítir chola lá. Rud eile tá anha ná scríb nóracht má tá imníart sé ag scríb. Má tá a chean gnóthach, má tá tú beganín brónach, sí síos ar fe coppla nóid le cupán té. Sin an éireannach tá cupán té anha ar fad. Nuair bhí an imní uafásaigh ar fad thosaí mé ag léamh, so tá mé chun haspáin de inis coppla leabhar atá anha ag gur imní má tá brónach, dúlagar, do mheabhair sláinte, aon ar fad. So, ar dús, The Secret, tá an leabhar seo go hiantach ar fad, is even lom é. Tá fós ag léamh an Secret, má tá aon rud mícheart, má tá mé beagnaí brónach, léam mé coppla leanach. Fresh in. Tuesdays le Mari, tá an leabhar seo an deas. Tá sé an brónach freisin ach tá sé go hiantach a gcóir chean. Paul Coelho, The Alchemist. Léim mé an leabhar seo coppla bhín ó hin. Tá an scéal an éifeachta ar fad. Anha. Me My Mate Referee, Le Brezzi. Is even am an leabhar seo. Léim mé an leabhar seo am lena. Tá sé an simúil ar fad. Mental Health for Millennials, seo leabhar tá méid daoine an, tá gach cabatil difriúil, tá scéal difriúil le fáil, ionintach má ar fad. Agus an cean deireanach ná Broken Love, seo má leabhar, scríb mé an leabhar seo am lína. Tá mé caint faoi dúlagar, mheabhair sláinte, críomhris de cholarró tá gachar le fáil in san leabhar seo.